hk'aw teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a k'awꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'a yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw teˇ hpaˍ chi g'a daꞈ g'a chehˇ ve htaꞈ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'o shiˍ hpehꞈ tuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ-oˬ laˇ, maˇ uiˍ la chehˇ-oˬ laˇ, uiˍ la daꞈ la chehˇ ve laˇ, maˇ daꞈ ve hpawˇ awˬ chi k'ai chehˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ tehˆ nyi tuˬ chi haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh teˇ ngaˬ hui chi tehˆ nyi g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo kaꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve cawˬ chehˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ, haꞈ pehnˇ ve chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi uiˍ la mvuh la ve htaꞈ tehˆ nyi g'a ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ ve chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ leh, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh a shu yawˇ awˬ to aꞈ kehˉ shu htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh tuˬ kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ ehˉ 1 te leh 4 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon awˬ ceˬ te ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve, tuˉ taˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, sha ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ haˍ ve sha ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chi G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ tuˬ, tuˉ taˇ chehˇ tuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ kaˍ lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ, chi Roˉmaꞈ liꞈ 12 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui paw la peuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a yoˬ shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'a hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ to leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh, ngaˬ hui leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve kaꞈ, hk'a dehꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ Christmas ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ G'uiˬsha tuˉ tanˇ leh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi k'awꞈ tehˆ nyi leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ bvuhꞈ te leh k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve awˬ to a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ le, G'uiˬsha Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a loˍ kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ le. Chi hk'e le ngaˬ hui awˬ to nyi ma a loˍ hk'a peu-eˬ, co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo k'awꞈ hk'a dehꞈ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ-a veuˬ. Paw la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ tuˉ tanˇ leh, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ ve yawˇ hui kaˇ ve laꞈ shawˍ chi htaꞈ ngaˬ hui tuˉ tanˇ piˇ-a veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ.